Chicos, les cuento una cosa para los que quieren hacer slime. Pueden hacer un slime para los que tienen mucha silicona. Ponen toda la silicona, después van a buscar, le ponen agua y empiezan a amasar. Tipo, les voy a mostrar. Me voy a poner un poquito. Miren, vamos a acá ponemos. Pensé que ya vuelvo cuando ya me la haya puesto. Ya me puse y les voy a mostrar que de verdad me estoy mojando. Miren, vamos a abrirlo. Voy a empezar a mojar. Y ahora cuando yo estoy mojado. Miren, tenemos. La tengo, chicos, ya la tengo. Miren, ya la tengo acá, el pedazo de silicona. Ya sé, vamos a juntarla con la otra silicona. Y ya tenemos un slime de silicona. Espero les haya servido. Bye.